Unit Pelayanan Terpadu Samsat Banjarmasin 1 menggelar turnamen futsal Gubernur Cup 2018 di lapangan Samsat Banjarmasin 1, baisukan Minggu 5 Agustus 2018. Kegiatan olahraga nang dilibatkan beberapa UPT Samsat ini pun diminta untuk menjunjung tinggi nilai sportivitas. Jawaranya. Selanjutnya. Unit Pelayanan Terpadu UPT Samsat Banjarmasin 1 menggelar turnamen futsal Gubernur Cup 2018 di lapangan Samsat Banjarmasin 1, baisukan Minggu 5 Agustus 2018. Sebelum membuka wan meresmikan lapangan futsal, Sekda Provinsi Kalimantan Selatan Abdul Haris Makki mengingatkan agar lapangan futsal digunakan dengan baik wan kada bermain wayah jam kerja. Kegiatan olahraga nang melibatkan beberapa UPT Samsat ini pun diminta untuk menjunjung tinggi nilai sportivitas. Dengan selesainya lapangan futsal yang sebentar lagi akan kita resmikan, saya harap ini dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya, diatur jadwal bermainnya, jangan bermain di jam 8, jam kerja, ataupun di jam-jam kerja lainnya, gunakan dengan sebaik-baiknya, apakah itu malam, sore, atau hari-hari libur. Yang lebih penting bahwa jangan asik main futsal, keuyuhan kada begawi lagi. Nah, ini diatur waktunya, jam bermainnya diatur. Saya kira ini kami ucapkan sekali lagi selamat bertanding, selamat meraih prestasi, dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Turnamen futsal antar UPPD Badan Keuangan Daerah se-Kalimantan Selatan dan pemakaian atau penggunaan lapangan futsal di UPPD 1 Banjarmasin 1, Kalimantan Selatan, saya nyatakan resmi dimulai. Ini, Bang, hadap sini, Pak. Sekdaprop Kalimantan Selatan Abdul Haris Makki wayah ditakuni Prima TV berharap kegiatan ini menjadi ajang silaturahim wan kebersamaan di lingkungan UPT Samsat wan Badan Keuangan Daerah Kalimantan Selatan. Dengan adanya lapangan futsal ini diharapkan, ujar Abdul Haris Makki, ke depannya akan memunculkan pemain-pemain nang handal wan dapat mewakili dalam setiap event olahraga futsal. Kami menyambut baik pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, kemarin melalui kami Pak Gubernur menyambut baik pembangunan sarana olahraga ini, kemudian pelaksanaan turnamen ini, tentu menyambut baik karena dengan demikian kita dapat melakukan, apa namanya, pembinaan bidang olahraga khususnya futsal, dan ini tentu akan menjadikan sarana bagi kita, khususnya bagi pemerintah provinsi, untuk barangkali saja ada karyawan atau PNS kita yang memiliki potensi bisa bermain secara profesional sebagai atlet olahraga futsal khususnya. Nah, di bidang lain juga seperti itu, tenis misalnya, ataupun olahraga-olahraga lain. Saya berharap, Pak Gubernur berharap bahwa kita tidak hanya bekerja rutinitas, tapi juga menjaga kesehatan jiwa kita, kesehatan raga kita melalui kegiatan olahraga seperti ini. Jadi event ini hendaknya dimanfaatkan sebagai sarana silaturahim, sekaligus juga sebagai sarana untuk meraih prestasi dan melakukan, apa namanya, seleksi secara alamiah tentang bibit-bibit pemain atau atlet futsal yang diharapkan akan lahir dari event seperti ini. Saya kira itu. Kepala Badan Keuangan Daerah Kalimantan Selatan Aminuddin Latif menyatakan, turnamen futsal antar unit pelayanan terpadu Samsat ini kada hanya untuk menambah saling kebersamaan antar karyawan, jua memberikan nuansa saling memiliki dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat. Dengan badan nang sehat, maka aktivitas pekerjaan sehari-hari pun bertambah lancar. Kegiatan futsal nang memperebutkan trofi Gubernur Kalimantan Selatan, piala wan duit pembinaan puluhan ribu rupiah ini, ujar Aminuddin Latif, diselenggarakan dalam rangka menyambut Hari Jadi Provinsi Kalimantan Selatan tanggal 14 Agustus wan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-73. Prinsipnya gini, dari pengurus Polri yang membidangi olahraga itu berinisiatif ya, lalu kita bentuk panitia, sebagaimana pesan Pak Sekda juga bahwa memang Selain wahana silaturahmi, kita juga minta kesehatan, apalagi kerja Samsat itu kan duduk terus di ini, di belakang ini, kemudian kecuali memang yang kerja di Samsat di lapangan. Jadi prinsipnya ini momentum yang baik untuk selain silaturahmi juga untuk meningkatkan kesehatan, termasuk kemungkinan pengembangan prestasi sebagaimana yang disampaikan Pak Sekda. Pak, momennya di tanggal 5 Agustus atau gimana? Jadi sebenarnya ini sudah kegiatan rutin mulai tahun-tahun sebelumnya, momentum dalam rangka HUT proklamasi dan hari jadi Provinsi Kalimantan Selatan. Sementara itu, Kepala UPT Samsat Banjarmasin Ani Hanisa memadahkan, turnamen futsal Gubernur Cup 2018 ini diikuti 16 tim futsal, terdiri dari 14 UPT Samsat wan dua tim dari Badan Keuangan Daerah. Ani Hanisa berharap di lapangan futsal Samsat Banjarmasin 1 ini bisa melahirkan pemain-pemain futsal handal nang membanggakan banua.